Governu liuhusi Ministériu Edukasaun hamutuk ho Governu Austrália, kinta liubá lansa programa apoiu lideransa mentoring aprendizajen ALMA ba faze 10 iha ensinu báziku sentrál 12 Wani Uma, postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Hafoin lansa programa ALMA ne'e, reprezentante Embaixadór Austrália, atuál xefe ekipa edukasaun parseria ba dezenvolvimentu umanu, Esther Correia esplika, objetivu husi programa ALMA atu hasa'e prestasaun servisu lideransa eskola sira-nian, tanba hakarak hasa'e kualidade edukasaun iha Timor-Leste, nune'e ekipa PAD no Ministériu Edukasaun lansa programa ba faze 10 iha nivel munisípiu Viqueque. Programa ne'e hahú implementa iha tinan 2016. Atu bele akompaña ekipa ministériu, líder eskola sira, manorin, estudante no inan-aman sira, hodi bele lansa programa ALMA ba faze 10 iha Viqueque. Hanesan ohin diretór dehan ona, programa ALMA ne'e la'ós klamar. Programa ALMA ne'e apoiu lideransa, mentoria no aprendizajen. I programa ida-ne'e lideradu husi Ministériu Edukasaun dezde 2016. Programa ida-ne'e servisu hamutuk ho Governu Austrália husi inísiu, no ami nunka la'o mesak. Ohin loron, programa ne'e tama ba nia faze 10, hodi kompleta ona 100% kobertura iha rai Viqueque tomak. No ita mós bele dehan katak, Austrália liuhusi PAD, no liuhusi parseria ho Ministériu Edukasaun, kompleta ona 100% iha munisípiu 10. I Ministériu mós foin lalais ne'e alarga ona programa ALMA ba tan munisípiu tolu, RAEOA, Ainaro no Ermera, liuhusi kolaborasaun besik ho programa BEST. Nune'e, to'o ohin loron ita bele dehan katak programa ALMA ne'e kobertura iha territóriu tomak hotu ona iha Timor-Leste nia laran. Governu Austrália iha komitmentu boot hodi servisu besik ho Ministériu Edukasaun, tanba ita hotu hakarak reforsa ita-nia sistema, hodi bele mellora no hadi'a ita-nia oan sira-nia aprendizajen. Nune'e, espera liuhusi servisu ekipa tékniku Ministériu Edukasaun nian, ekipa PAD, no esforsu husi ita hotu nia mentór sira, líder eskola, koordenadór, inspetór, Departamentu do Ensinu, INFORDEPE iha nivel munisípiu, hamutuk ho ekipa nasionál sira, i hamutuk mós ita-nia lideransa sira husi diretór edukasaun munisípiu, bele apoiu, hodi mellora duni ita-nia oan sira-nia aprendizajen ba oin, kria ambiente ne'ebé ke inkluzivu, no mós apoiu manorin sira, no kontinua kolabora ho inan ho aman. Iha fatin hanesan, reprezentante Ministériu Edukasaun, Apolinário Serva Rosa, haktuir ba implementasaun programa ALMA mai husi Ministériu Edukasaun ne'ebé hetan apoiu husi Governu Austrália liuhusi PAD, atu fó apoiu ba lideransa eskola sira hodi halo monitoring no akompañamentu ba prosesu aprendizajen. ALMA nia objetivu tama iha Timor-Leste, uluk mai ho lian Inglés, naran PLMP. Depois ita muda tiha naran ne'e, muda ba naran ida ne'ebé fasil ita komprende. Maka bolu ALMA. Apoia lideransa ba mentoria no aprendizajen. Halo monitorizasaun, mentoria. Halo mentoring. Akompañamentu. Akompañamentu ba prosesu aprendizajen. Akompañamentu ba servisu mestre sira-nian. Saida mak mestre sira halo iha eskola hodi eleva kualidade edukasaun. Nune'e nia husu administradór postu lima iha munisípiu Viqueque nu'udar líder ba kada postu tenke tau matan mós ba líder eskola no kontrola profesór sira tanba prosesu aprendizajen la'o di'ak, ema hotu-hotu tenke tau matan. Iha okaziaun ne'e, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque, Domingos Brandão, hateten, ho prezensa programa ALMA iha munisípiu Viqueque, hodi halo monitorizasaun ba aprendizajen ne'ebé sei ajuda lideransa eskola EBC no Servisu Edukasaun Viqueque sei kolabora ho mentór sira hodi akompaña líder eskola atu bele hadi'a kualidade. Ita-nia hodi fó formasaun, akompañamentu ba prosesu aprendizajen, fó formasaun ba lideransa sira. Tanba ne'e maka tuir ami haree katak prezensa ALMA Viqueque ajuda tebetebes ba ita-nia profesór sira i prosesu de aprendizajen eskola sira, hodi nune'e bele eleva kualidade edukasaun iha eskola hotu iha Timor-Leste, espesialmente iha munisípiu de Viqueque. Iha Iha serimónia lansamentu ba programa ALMA ne'e, Ministru Edukasaun no reprezentante Embaixada Austrália iha Timor-Leste distribui direta tableta hamutuk unidade lima ba diretór EBC sira, husi postu administrativu lima hanesan Viqueque Vila, Uatucarbau, Uatulari, Lacluta no Ossu. Tuir dadus eskola EBC hamutuk 18 no ensinu báziku filiál hamutuk 77 ne'ebé mak eziste iha munisípiu Viqueque.